Helo! Ydych chi'n iawn? A chi'n cadw'n ddiogel? O, da iawn chi. Lowri ydw i, a dw i'n gweithio'n Theatr Felin Fach fel uwch swyddog creadigol. A dyma... Sioned, a dwi hefyd yn gweithio'n Theatr Felin Fach fel swyddog creadigol dawns a theatr. Ond, oh, i ni'n gweld eisiau pawb sy'n dod i'r theatr, yn ni? Odyn, ond chi'n gwybod beth? Mae sesiwn llawn sbri gyda ni ar gyfer chi heddi, yn does? Os wir, odych chi'n barod i ymuno? Chi'n dangos eich bysedd yn dawnsio? Da iawn! A ni'n mynd i ganu helo ffrindiau ar ôl tri. Barod? Un, dau, tri. Helo ffrindiau, helo bawb, helo ffrindiau, mae'n amser joio nawr. O, da iawn chi. Ond chi'n gwybod beth? I ni'n credu chi'n gallu gwneud e bach yn uwch na na. Ydych chi'n meddwl? Allwn ni glywed chi'n canu bach yn uwch? Barod? Helo ffrindiau, helo bawb, helo ffrindiau, mae'n amser joio nawr. O, da iawn chi. Oedd hwnna tipyn yn uwch yn o fe. Oedd Glei, da iawn. Nawr te, beth am i ni symud ymlaen i gynhesu? Ydych chi'n barod? Dewch i eistedd ar y llawr. Nawr te, ydych chi'n gallu dangos gwyneb hapus i Lowri? Da iawn, wyn o glust i glust. Ydych chi'n gallu dangos gwyneb trist? O, fi gobeithio bod dim un o chi'n drist, cofiwch. A ydyn ni'n gallu dangos gwyneb fel llew. Wah! Llew mawr. A gwyneb bach bach fel llygoden fach. A wedyn ni'n dweud, helo bysedd. Hwyl fawr bysedd. Helo bysedd. Hwyl fawr. Helo, helo, hwyl fawr, hwyl fawr. Oh, a ni'n mynd i'r un peth gyda'r trad. Chi'n eistedd nôl fel hyn. A ni'n mynd i ddweud, helo bysedd. Oh, hwyl fawr bysedd. Helo bysedd yn edrych i fyny i'r to. Hwyl fawr bysedd. A ni'n mynd i siglo coesau. A chi'n barod i guddio? Chi'n barod i guddio? A cuddio! A nôl. A chi'n barod i guddio? A chuddio. Cuddio! A nôl lan. Da iawn. Nawr te, shwt mae jiraff yn sefyll? Beth wedoch chi? Ie, mae jiraff yn sefyll yn dal. Nawr te, ydyn ni'n gallu eistedd yn dal gyda cefen yn syth? Da iawn chi. A wedyn shwt mae gorilla yn sefyll? Ww, ie, gorilla yn mynd o gwmpas y lle fel hyn. Da iawn. A jiraff? A gorilla. A jiraff? A gorilla. Da iawn chi. Nawr te, ydych chi'n gallu goglais eich tad? Goglais pengliniau? Goglais bola. Woohoo! Goglais breichiau. A trwy, a clustiau, a troi, a coesau. O, chymyn, da iawn chi. Nawr te. Fi'n clywed Sioned yn galw. Mae Sioned yn mynd i bach o ganu, ydych chi? Ydych chi'n barod? Ydych. Bant a ni de. Diolch, Lowri. Chi'n gwybod beth dwi wedi bod yn gweld llawer ohono ar hyd y lle? Enfys. Maen nhw pob man, a maen nhw'n hyfryd. Oedych chi wedi gweld nhw hefyd? Ydych? Wel, beth am i ni ganu lliwiau'r enfys? Oedych chi'n barod? Un, dau, tri. Coch a melyn a fioled a glas, porffor a goren a gwyrdd. Dyma lliwiau'r enfys, lliwiau'r enfys, lliwiau'r enfys hardd. O, oh, da iawn! Oh, chi'n gwybod beth? Nes i mwynhau hwnna cymaint, a newn ni ganu ddi to. Chi'n barod? Coch a melyn a fioled a glas, Porffor a goren a gwyrdd. Dyma lliwiau'r enfys, lliwiau'r enfys, lliwiau'r enfys hardd. A, da iawn! Nawr te, chi'n gwybod beth dwi angen neud? Golchi dwylo. Beth am i ni ganu dyma ffordd i olchi dwylo? Chi'n barod? Un, dau, tri. Dyma ffordd i olchi dwylo, olchi dwylo, golchi dwylo. Dyma ffordd i olchi dwylo, plwy ydi. Beth am cribo gwallt? Dyma ffordd i gribo gwallt, cribo gwallt, Cribo gwallt, dyma ffordd i gribo gwallt trwy y dydd. Beth am golchi gwyneb? Dyma ffordd i olchi gwyneb, olchi gwyneb, olchi gwyneb. Dyma ffordd i olchi gwyneb trwy y dydd. O, da iawn chi! Chi'n gwybod beth? Wi'n credu bod Lowri di gorffen siopa. Y fewn ni gweld be mae di prynu. Lowri! Lowri! O, oh, sa'n credu bod hi'n gallu clywed fi. A wnewch chi fy helpu i galw i? Chi'n barod? Ar ôl tri. Un, dau, tri. Lowri! Helo, a wnaethoch chi alw fi? Do, Lowri. I ni eisiau gwybod beth sydd yn dy fasged siopa. O, iawn. Be sydd yn y fasged siopa? Dewch i ni gael gweld. Efe nawn ni canu? Odych chi'n barod? Un, dau, tri. Be sydd yn y fasged siopa? Basged siopa, basged siopa. Be sydd yn y fasged siopa? Dewch i ni gael gweld. Nawr te, dyna ni weld. O, oh, mae'r peth cyntaf ma'n felyn. Um, mae fe siap fel enfys. A mae mwnciod yn lico byta fe. Ydych chi'n gwybod beth sda fi? Ie, da iawn. Banana! Banana sy'n y fasged siopa, fasged siopa, fasged siopa. Banana sy'n y fasged siopa, banana ffein i de. Da iawn! A mae e hefyd fel gwyn. Beth arall sgen ti yn dy fag? Ww, wel y peth nesaf s'da fi, um, hylif yw e. Mae fe mewn botel plastig gyda top glas. A, ww, clyw da tro ma. Mŵ! Fi'n gwybod beth yw e! Yfe llath? Ie, dyna fi'n cael gweld. Llath! Llath sy'n y fasged siopa, llath ffein i de. Da iawn ti, Sioned. Efe na beth ddyfaloch chi hefyd? O, chi'n glyfar, da iawn. Nawr, mae un peth ar ôl yn y bag. Um, gallwch ddefnyddio rhain i goginio crempog neu cacen. Um, oh, a clyw anifail pluog tro ma. Hmm. O, mae hon yn un anodd. O, ydych chi'n lli helpu fi? Ydych? Mae fe'n frown. Cywir. Um, y beth? Mae fe... Mae plisgyn o amgylch e. Cywir. Y beth? Oh, fi'n credu chi'n iawn. Efe wy yw e, Lowri. O, dere ni weld, Sioned, hysg. Wyau sy'n y fasged siopa, fasged siopa, fasged siopa. Wyau sy'n y fasged siopa, crempog ffein i de. O, hwre! Da iawn chi! Nawr te, beth am i ni wneud bach o ddawnsio? Odych chi'n barod i ddawnsio a chanu gyda Sioned a fi? Odych? Beth yw hwn? Pen, ysgwyddau, coesau, traed. Da iawn. Ydych chi'n barod? Fi'n siŵr chi'n nabod y gan ma. Barod. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed a llygaid, clustiau, trwyn a cheg. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. O, da iawn. Ond tro ma, ni'n mynd i fynd yn gyflym, gyflym, gyflym. Barod? Barod e. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed a llygaid, clustiau, trwyn a cheg. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Wel, oedd hwnna'n waith caled. Nawr te, tro yma, ni'n mynd i fynd yn dawel, dawel. Dych chi'n gallu fod yn dawel, dawel. O, dych chi. Dewch i ni gael gweld e. Barod? Ar ôl 3, 1, 2, 3. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed a llygaid. Clustiau, trwyn a cheg. Pen, ysgwyddau, coesau, traed, coesau, traed. Da iawn chi. Nawr te. I ni'n mynd i newid lan gear nawr, a ni'n mynd i bach o ddawnsio a chanu gyda cherddoriaeth. Ydych chi'n barod? Os wyt ti'n hapus, gad i mi wybod. Dyna glap. Dych chi'n gallu clapio? Dyna ni, da iawn. Gyda'r gerddoriaeth de, barod? Barod. Eisiau glap yn ôl? Ni glapio, barod? Os wyt ti'n hapus, gad i mi wybod yr ogla. Os wyt ti'n hapus, gad i mi wybod yr ogla. Os wyt ti'n hapus, gad i mi wybod fel bod pawb yn dod i'th nabod. Os wyt ti'n hapus, gad i mi wybod yr ogla. Da iawn chi. Tro ma. O, ydych chi'n gallu siglo'r pen ôl? Barod? Os wyt ti'n hapus, gad i mi wybod siglo'r pen ôl. Os wyt ti'n hapus, gad i mi wybod siglo'r pen ôl. Os wyt ti'n hapus, gad i mi wybod fel bod pawb yn dod i'th nabod. Os wyt ti'n hapus, gad i mi wybod siglo'r pen ôl. Da iawn chi. Tro ma, troi mewn cylch. Chi'n barod? Os wyt ti'n hapus gad i mwy bod tro mewn cylch. Os wyt ti'n hapus gad i mwy bod tro mewn cylch. Os wyt ti'n hapus gad i mwy bod fel bod pawb yn dod i'r nab. Os wyt ti'n hapus gad i mwy bod tro mewn cylch. Da iawn. A un i orffen, mynd fel weipers, chwifio brych. Barod? Os wyt ti'n hapus gad i mwy fo chwifio dy freichau. Os wyt ti'n hapus gad i mwy fo chwifio dy freichau. Os wyt ti'n hapus gad i mwy fo fel bod pawb yn dod i'r nab. Os wyt ti'n hapus gad i mwy fo chwifio dy freichau. Da iawn chi! O, oedd hwnna'n gret! Ond chi'n gwybod beth? O, mae calon Lowri yn mynd yn gyflym gyflym nawr. Ydy calon ti, Sioned, yn mynd yn gyflym? O, ydy. O. Calon chi'n mynd yn gyflym? Ydych chi'n rhoi llaw fan hyn a teimlo'ch calon chi'n mynd yn gloi? Ydy. A chi'n gwybod pam? Achos ni wedi bod yn dawnsio ac yn gwneud bach o marfer corff. Ie? Yeah. Nawr te, fi'n credu bod hi'n amser ni nawr ymlacio. Ydych chi'n barod? Nawr te. Bant â ni. Pwy sydd yn gallu ymestyn i'r awyr? Ydych chi'n gallu cyffwrdd â'r sêr? Chi'n cyffwrdd â nhw? O, oh, da iawn. A ydych chi'n gallu mynd yn fach, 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 fel carreg? Fach, fach, fach. Da iawn, a odych chi'n gallu tyfu fel planhigyn? Ydych chi'n gallu tyfu? Da iawn. Yn araf, araf bach. Da iawn, nes bod chi'n planhigyn mawr, mawr, mawr. Ac yna siglo fe i gyd mas. Siglo, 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 siglo. Ah, da iawn chi. A ydych chi'n gallu rhoi cwtch mawr i'ch hunan. Cwtsh mawr! O, oh, hyfryd! Da iawn. Da iawn. O, oh, wel, chi'n gwybod beth? Mae diwedd y sesiwn. Mae'r amser wedi mynd. Ond chi'n gwybod beth? I fi a Sioned wedi wir mwynhau gyda chi heddi. A ni'n gobeithio bod chi wedi mwynhau hefyd. Da iawn. Beth am i ni nawr te gan i hwyl fawr ffrindiau? Ydych chi'n barod? Chi'n gallu wneud eich bysedd i ddawnsio unwaith eto? Ie, yeah, bant â ni de. Hwyl fawr, hwyl fawr i chi gyd, i chi gyd. Tan tro nesa, tan tro. Hwyl fawr! Ta-ta! Ta! Hwyl fawr! Clap mawr i chi gyd! Da iawn! Gweld chi 'to gobeithio! Ta-ta! Hwyl!